Kristu vdòng taq shóngshàì we pèmè nv̀mchv̀ngrì, Gvray mòngkà tálaq màzi ngì. Dèyaq gø Yesu Kristu nø shanshér pvlàcè v́mpà íe, shanshér pvlàcè zidòng, shanshér pvlàcè muk íe wa dang kèní dvshatshàí. Nøngmaqí sháì dø tiqdvchá shagóng cúnshìlv́m, nònggùn v̀llv́m, vna zø̀nlìí mvdv́ngke mvzàlv́m rvtnø, v́mlv́m aqlv́m ìshøt ìgv̀n ràe, ni vrv̀m, sháng vrv̀m, yaq vrv̀m, v́mpà v́m ràe, pàwá vgá høqshaq góngsha yalòng vsvng shvlá wa dèkúmshì kvt wa, vna zø̀nlìí mvdv́ngke yoga vna zø̀nlì rì kaq vgá ngu nò nø, shagóng nø pàmvrácè cúnshì lú nì we íe. Wekvt wawa nøt byolv́m lúnshì mvdv̀m nø, vdè lvpat dvpvt chø̀m bv̀nlì rì, rvmá tvmu bv̀nlì rì, dvgá tvmu bv̀nlì angpv̀npv̀n taq shvlá wa vháng vlún dø dvzaqshì lún we íe. Vsvng tiq gǿ nònggùn kù ngà v̀llv́m nø tiqni dvpvt sha pungwà lvp dvng ké lún ràe. Pungwà lvp dvng nø datké tiqchv̀ng vlishì dv́ngte wa íe. Wedø ni vrv̀m ké èlú nò kèní nø góngsha nònggùn kù ngà lúnshìe. Broding dat wa pv̀n v̄le wa we shagóng svng kù ngà zíò nø jór nònggùn vl we íe. Wedø sha pungwà lvp dvng ké mèlú nò nìnø vno angpv̀npv̀n rì v́m lún ràe. Vno shvráng rv̀mzì dójø vno gvlvbé werì mànár mànár v́m lún ràe. Shǿngcvp yúngkvn yv̀ngrì v́m lún ràe. Pàwá wa nìnø vno angpv̀npv̀n taq nø sha dat v̄le. Wervt nònggùn lúnshìe. Vyúngkvn yv̀ngrì gø vna zø̀nlì rì bø̀nlv́m yv́ng kèní mvbø̀n mvbung dø góngsha svng gà ra we lúne. Vrá v́mpà vmcír taq gø gvzi dat wa we cholesterol dat v̄le. Wedø v́mlv́m aqlv́m rì gø zøp dø v́m èlú nò kvt wa gvzá vjú lúnshì nø zàlv́m ziqlv́m màhǿmshì v́l byò we íe. Yarì nø basha góng gvzá shvla dø v́l lúnlv́m cúnshì lúnlv́m v́l byòlv́m rvt v́m rà we í rvt shvlá wa rà rvtø̀ vrv̀m taq dvkø̀m dvzøpvm nø Gvray jejú kaq shvring shvtaq nø dvkúmshì ràe wa lòng padø shanshér pvlàcè v́mpà gø v́mlv́m rvt dvdvmlv́m dvzv̀n nò we íe. Darì BC 1450 nǿng kèní 141 nǿng la ìdung taq Israel vsvng rì svng Ejip móng kèní Kanan móng svng Moshií Arun angní nàmí shø̄ lò dvgvp nø vní shvlá jv́n tvrà dì ráì ke Elim Sinai shìgùng dvhø̀ vl we Sin wa rvgaq, rvgaq mvgùng yv́ng tuq ráì. Rvgaq mvgùng círgàng rvgaq taq tuq ráì dvgvp Moshi nvng Arun kaq vbønshì lú ngì. Israel cèrì nø angní lvngà svng shv̀mná shvríshì nø nøngmaq nø sha taq shvnvng yv́ng rú ngì nø zidòng gø vgáshaq v́m lú nì we Ejip móng kèní Yehowa wur taq shì nì nø té shvla we. Nàní lvngàí rvgaq mvgùng móng svng èshølshà nø nøngmaq basha vsvng shvngbe nø svríshì sha rvyúíshì dvbvtlv́m èdv́nshàe wa lú ngì wae. Wekvt Gvrayí Moshi svng kà shø̀n daqì nø namaq dvpvt muqlàng kèní ngàí zidòng v́mlv́m la daqìe. Basha rì nø ni vrv̀m weni v́mlv́m dvpvt weni tǿv́m ràe vl daqà. Búngá mì 16 tut 15 ciq taq rø lúne. Israel dvcì svng Gvrayí zidòng laqa daqà nø vshá ngí léshì nø yv̀ng bǿà nìnø angmaq tiq gǿ nø tiq gǿ vrøtke vrùng nø yalòng nø pà í ráì, kapà í ráì, pà í wegø angmaqí mvsháò. Búngá mì 16 tut 18 ciq angmaq nø shaq dvkaqkéò weí mvzv́n mvzv́n zøtnvm bǿì nìnø vchéò we màvl, cv̀m dø zøtnvm bǿì rì gø mvluq we màvl. Gǿ vrv̀m nø ang vm luq høq zøtnvm mèe. Moshií mèpvng sháng høq zidòng yarì mvzā mvdaq a lòe, vché mvdaq a lòe. Wedø Gvrayí nø Israelrì rvp svng 40 nǿngdøp v́mpà kvtnv́m mvrà dø, rvmáchu mvrà, cúnkùlwàng wá mvrà dø, ní vrv̀m rvgaq cérgàng móng taq angmaq tvrà di dvgvp shvlá vrv̀m vní vrv̀m yadø rvdoq rvwv̄nāò nø vshàv́mshaq yà ngà. Vrá angmaq nø rvgaq cérgàng móng rvgaq dí vdu rvtnø tì màyø rvgaq tuq vdu we v̄le. Lóngdø̀ngmè í we Horeb mvdv̀m ngà rip dange, Nil rvmè svng nàdiq maqmà we dvrv̀ng tà ngí lóngdø̀ng kaq svng nàdiq mò, nàdiq maq nò. Wekvt angmaq aqlv́m tì ngàí shvyǿng ngà daq ngòe a lòe. Gvrayí shvngøt nò dø Moshií wàò nø tì vyǿ daqì kvt nìnàrì gø vsvng loksok lokgarì gø v́maq lún yà ngà. Vrá angmaq nø sha rvyúí dèshíshàe lé, sha gø ké mvlú nì wa nø vkiqe, shv̀mná shvríshìe, Moshi svng vtùòe. Wekvt nø búngá mì 16 tut 13 ciq kèní vrūò dvgvp dørø̀m høqaq nà kvn bòngø̀mrì vlang ráì weí angmaq zóng angmaq dap shvyvt gùrhøm nø gø̀m wamaq nà nø bòngø̀mrì tvpkéò shvtkéò nø sha gø gáshaq rvyú gø shíshaq dø ké lún yà ngà. Yarì nø Yehowa Gvrayí Israelrì rvp kaq svng màvl lòng vl dø shvmánaò we zíò we zíò nø dvkùm yà ngà we íe. Dèni dèyaq gø rvgaq tø̀m vsvngrì kaq welòng døni Gvrayí rø tnì dø tiqdvchá shvmána we zi we ìshøt ìgv̀n rì lú nì we íe. Yalòng kaq vná mvdaq vnvm vchvng rìé, shànshér pvlàcè v́mpà í we Gvrayò mòngkà í ang kaq kv́m vsvngrì shvngø̀mrérì kaq nø shàv́mshaq nø dvkùm we íe. Welòng nø Gvray mòngkà svng vnàí tá rà we ang jǿngjǿng cv́n rà we íe. Shvngø̀mré gǿ vrv̀m nø shànshér pvlàcè nònggùn kv́ng ràe. Pvlàcè nònggùn kv́nglv́m rvtnø shànshér mòngkà cv̄nshì ràe, tá ràe, cv́n ràe. Wekvt wa Gvray tvrà kàngpè Yesu tvrà nvng shànshér pvlàcè tvrà sháì nø neí mvyv́ngshì we shànshér pvlàcè tvrà té tǿng lú ngì we íe. Shànshér pvlàcè v́mpà vgáshaq v́m lú nì we íe. Gvray kaq màléshì dø cv́n rà we íe. Mòngkà svng tá ràe, ètá bøò mèpvng nø kv́mnøt v́l ràe. Èkv́m bø mèpvng nø nøt língshì ràe. Góngsha gø nøt mvcø̀n nvng pvlàcè gø Gvray kaq tvleshì ràe. Wemèpvng nø Gvray kaq shvkse kv́mshì nø vcháng rà we íe. Kadø vcháng ràe ma, Gvray nø ngà svng mv́n pv́n dvmø̀ íe, ngà nø mvrà vl vsvng ǿngàe wa nø vchángshì ràe. Vdè nòngguq mí vdè nøt mvcø̀n dòng kèní vchángshì ràe. Wemèpvng nø vní kvt wa kvt kàngpè bø̀ng vdóngø shøqshì rà we íe, tìløp løpshì ràe. Wekvt nø nà bø̀ng nø gø̀nshaq kàru bok taq Gvrayí nà ruā bǿì nø muqlàng zìǿn taq rvcv́ngcè tiq gǿ èíá mì we íe wa lòng shà dvzvr mvyǿe. Wervtnø shànshér pvlàcè v́mpà vgá høq v́m lúnlv́m rvtnø nø Gvray mòngkà yabok íe, yalòng íe wa lòng laq mànáì pamvra.